Ah bentornati Sto gioco in cui non riusciamo A giocarlo Perchè questo tizio è ovunque Stai a volte che proviamo a scappare Ce lo troviamo Perchè non ho visto il primo video E' un gioco horror Questo è l'ultimo video che faccio Su sto gioco perchè ho intenzione Di portare tanti altri giochi horror E non fermarmi come ho fatto con Nonna Granny tutto il tempo Questo è il tizio Perchè con Nonna Granny mi sono fermato molto tempo A giocare E quindi ho deciso questa volta di fare Soltanto due video a gioco horror Così almeno Per capire come è il gioco E poi Non la so Ora Paola mi ammazza Sinceramente Perchè Ok se n'è andato Ma dai Il bagno Allora lo scorso video ci aveva detto Di collezionare le monite No ragazzi Senti che c'ho l'ansia Chiave Senti pazzi Eh La cosa bella Che quando ti nascondi Senti il battito Del Del giocatore E tu Poi vai a avvenire Il tuo battito E senti che È lo stesso Questo gioco Perchè lo gioca Non so per voi Che state vedendo il video Ma ti dà un'ansia Terribile Perchè tu C'hai l'ansia Sempre Oh no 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 Giù Ma me ha visto Ma ha preso Eccolo Tacci Tuo vecchio di A La chiave sta qua Ma riempito di lettere Sto pezzo De cacchio A chiave ce l'abbiamo Ma ha già ucciso una volta Abbiamo visto che il jumpscare Non è tanto Brutto Ecco come quello di Non ha grenni Ecco Perchè quello non te l'aspettavo Io La prima volta che ho giocato A nonna grenni Cioè non me l'aspettavo Invece Mi cagai così sotto Che c'avevo paura Se pensiamo a un mio amico Un mio amico Era un infame Perchè quando giocavamo A nonna grenni Io ero piccolino Pure lui Lui più piccolo di me Pensate E mo Da quanto tempo Che non lo sento Il mio amico Dovrei Minchia Da un po' di tempo Molto E Un saluto Se sta guardando questo video Ci sentiamo presto E Praticamente Era un infame Perchè mi spense la luce E Stavamo a casa Della nonna Di questo suo amico Quindi pensa Non sono andato Da mia nonna Per un mese Quando sento la canzone Significa che è vicino Penso Guarda sta chiave Non so che mi può servire Forse la porta che sta là Sì La cucina Qua mi posso Nascondere Ok perchè sento i passi Quindi nel caso Oppure questo è il cuore Sì il cuore Vabbè però in ogni caso Porta qua è meglio chiuderla Oddio Questa è la venta Se si abbassa e vieni qua Lo ammazzo Ora non so dove Penso sia il piano di sopra Vabbè nel caso E continuiamo a giocare Poi se lui ci vuole uccidere Ci uccide Oh Aha E che ci abbiamo qua Ah vente È il piano di sopra È il piano di sopra Che culo Teoria I giochi così Entrano nell'evento Quando ti vedono Che sei dentro Però se non mi vede Io direi di attirarlo qua In qualche modo Abbiamo fatto già rumore Facendo cadere la vent Ora non so se è come Nonna Granny Che lo attiri Eh Però so che è come Nonna Granny Che t'ammazza Io ora Mi cago sotto Sinceramente Siamo in bassi E così volete Che io gioco A Evil Nun Ma col cazzo Ma ragazzi Aspetta La canzone Vi prego Che se no Non riesco a sentire I rumori Alla sua camera Da letto È sbarrata Porta Ci chiudiamo qua Scusa Se la porta è sbarrata Non può entrare Però ha aperto la porta Minchia però E che cacchio Il battito cardiaco Sta esplodendo Eeeh Senti Ah puoi Esplode No ma Porca tro Era là Era là Spero non mi abbia visto Non penso Scusa Ma se la porta Si apre verso l'esterno Perché mi metti A sbarra La sbarra Dovrebbe servire A bloccare La porta No Invece là Te blocca Cioè Puoi anche Abbassarti E passare Vabbè Però questa cosa Che Il battito Puoi respirare È fighissimo Sapete che forse Anche domani Esce un video Su questo gioco Mi piace un botto Ora non so dov'è Non so dov'è Perché almeno Allora fa Hai figlio E almeno Capisci Cap'è Eh Sti capito I coins I coins Ma lo sta Vecchio di Merkel Al piano di sopra Non si può stare Lui sbuca Ovunque Ovunque E ovunque Sto cacchio di vecchio Che dovremmo qua Forse torniamo Al piano di sotto Cioè Se dici la voce Tremante Che c'ho Perché ci sto Cagando sotto Sento il passi Eccolo Sto bello guaglione Ne c'è bello che è